Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya bersama saya Roni, tentunya di channel Sawargi Farm atau di kandangnya Sawargi Farm ya. Tentunya kandang sementara. Nah, di sini kita kalau misalnya kita merawat doma, kita harus siap dengan ujian ya. Makanya kalau ngerawat doma itu harus punya ilmu gitu. Karena yang namanya makhluk hidup itu nggak bisa istilahnya sehat terus, pastilah ada kalanya di masa lagi kena cobaan gitu ya, sakit atau gimana bisa aja gitu. Nah, jadi kita harus tahu juga cara mengobati atau cara perawatan domba sakit ya. Nah, ini di sini kebetulan domba saya ini yang jantan itu ya lagi kena batuk. Nah, yang ini lagi kena batuk ya. Udah seminggu lebih, kurang lebih lah 1 minggu. Nah, yang satu ini, terus yang satu lagi ini si kecil ya. Nah, ini masih kecil, usia 2,5 bulan ya, udah kena batuk. Dan di sini saya berusaha buat mengobatin ya, atau coba untuk mengobatin domba si jantan tadi. Dan di sini saya sudah menyediakan obatnya ini, satu potong atau kira-kira 2 buku ya, 2 buku jahe, terus di blender ya, jahenya di blender dengan takaran airnya setengah gelas, terus dicampur komik ya, komik 2 biji, ditambah garam sedikit. Nah, ini untuk pengobatan batuk ya, domba batuk. Nah, ini kira-kira segini ini untuk 2 ekor ya. Kita coba ya, tuangkan. Nah, kira-kira ini takarannya sekitar setengah gelas aja ya, setengah gelas. Nah, yang ini segini isinya, dan ini buat si kecil segini aja, nggak usah banyak-banyak ya, karena saya baru pertama kali minum obat. Nah, gitu aja guys, itu doanya aja ya, mudah-mudahan gitu ini dijadikan syariat ya untuk pengobatan domba saya. Kalau biasanya ini enggak sampai 2 kali atau 3 kali, biasanya 1 kali ngasih aja udah mending gitu ya, udah bagus. Kita coba aja. Nah, itu alhamdulillah ya udah dikasih ya, mudah-mudahan cepat sembuh ya. Dan itu caranya untuk mengobati batuk ya, yang kurang lebih udah seminggu. Dan ini takaran buat si jantan kecil ya, yang usia 2,5 bulan atau 2 bulan. Nah, gitu aja guys ya, itu bagaimana cara mengobati domba batuk ya. Dan mudah-mudahan bisa cepat sembuh ya. Nah, gitu aja guys ya, doanya aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi jangan lupa ya, subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya buat video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.